Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ chi awˬ hk'aw lo, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, October ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11, 12. Yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ deˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hk'e shawˍ leh hk'a dehꞈ na yuˬ. Awˬ pa lehˬ, yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-oˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ la k'o, yawˇ ve maˇ heˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ve bvuhꞈ tuˬ ve naˍ meuꞈ taˍ teˇ hpaˍ, tawˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ leh liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ, teˇ nyi k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e te yuˬ veu hk'awꞈ veu laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ ve awˬ e chi teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ yaˇ paˍ chi cheuˬ jaˇ ceh tiˉ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ paˍ chi g'aꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi cuˇ yiˍ ca leh henˇ henˇ leh uiˍ la ve, teˇ nyi le le yawˇ shu mawˇ shu mawˇ htaꞈ yuˬ ve awˬ liˇ chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh uiˍ la htaˇ kaꞈ, yawˇ cuˇ yiˍ maˇ k'awꞈ caˉ henˇ htaˇ kaꞈ shu mawˇ hk'awˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Awˬ e teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hk'awˇ cawehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ leh, yawˇ htaꞈ suh piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ciˍ yaˍ piˇ tuˬ shu gu chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw hk'a peu-eˬ hpoˆ nyi taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e kaꞈ ca huˉ nyi taˍ ve yoˬ. Hawˬ kaˆ meuˍ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ chi awˬ e htaꞈ mawˬ leh, Ngaˬ e-oˬ, ha loꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve. Awˬ paˇ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ paˇ lo law nawˬ ve naˍ paw chi ngaˬ mawꞈ k'aw meuˇ lo hk'a gaˬ laˬ, ngaˬ a yehˉ k'oˆ laˇ k'oˆ ve. Awˬ e kaꞈ yawˇ ve naˍ paw chi awˬ yaˇ paˍ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo hk'a gaˬ ca teh piˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ chi teˇ pawˆ tiˉ awˬ e ve naˍ paw htaꞈ zuhˆ geuꞈ piˇ-a leh, naˍ paw hk'ehꞈ ve yoˬ, naˍ paw cheˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ paˇ lo huˉ nyi ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ luˬ yaˇ kuiˇ, yaˇ luˬ yaˇ feu, chi hk'e shu mawˇ hk'awˇ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ haiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve ceh mehˆ yawˇ suh la paˇ neˇ yoˬ kaꞈ, awˬ e htaꞈ chi hk'e tuꞈ hkanˍ tuˬ k'awꞈ te piˇ-a ve tehꞈ k'awꞈ hpoˆ deˇ piˇ-a htaˇ, yaˇ paˍ chi htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ hui htoꞈ ma shiˍ le. Ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ chi hk'e te luˬ e tuˬ ngaˬ e te luˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ ngaˬ cuˇ yehˬ lo k'ai ve ngaˬ shu mawˇ yuˬ laˇ htaˇ ngaˬ maˇ deˇ laˇ, ngaˬ maˇ maˍ maˇ sheˆ laˇ, ngaˬ mawˇ shu mawˇ ca yuˬ laˇ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ ce pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la ve chaw ngaˬ e ngaˬ htaꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi Eˍsuˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ la maˇ g'a ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ maˇ jawˬ jawˬ te leh puiˉ la ceuˬ la ve maˇ cawˬ ve hk'e le. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ hkanˍ te leh uiˍ la biˇ la ve awˬ bon chi htaꞈ g'a maˇ na leuˉ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ, jawꞈ cawˇ k'o kaꞈ jawꞈ ve, deˇ cawˇ k'o kaꞈ deˇ ve, dawˆ cawˇ k'o dawˆ maˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve chi G'uiˬsha te ve yoˬ ce. Maˇ maˍ maˇ sheˆ k'o G'uiˬsha maˇ haꞈ. G'uiˬsha awˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, maˍ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve yoˬ law k'o, chi awˬ G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ, haˉ chaw haˉ paˆ yaˇ yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ deˇ maˍ laˇ ve, jawꞈ maˍ laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve yoˬ law k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve yoˬ, jawꞈ maˍ piˇ ve yoˬ, dawˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ pa awˬ yaˇ haꞈ k'o yaˇ maˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ k'o maˇ maˍ, maˇ maˍ k'o maˇ haꞈ leh yoˬ. Maˇ maˍ k'o awˬ yaˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ leh yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Yawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, naˬ tcuh laˇ ve, dawˇ haˍ tcuh laˇ ve, shonˇ tcuh laˇ ve, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve yoˬ. 2 Saˍmuˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 15 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ gaˇ ve pa taw, Baˍtaˍsheˍbaˆ geh paw la taˍ ve haˉ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ naˬ jaˇ ve htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e suh piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ te taˍ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te taˍ ve nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha haꞈ ve Yehˬdeˇdeˆ tehꞈ k'oˆ ve Sawˉlaꞈmonˍ paw la htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw, Daˍviˆ ve yaˇ htaꞈ G'uiˬsha suh tcuh ve le. Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve pa taw, maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ te htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˍ piˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Baˍlaˍ meh ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve chaw, maˇ g'a k'ai mehˍ. Baˍlehˆ kuˬ laˇ kuiˬ maˇ g'a k'ai mehˍ, maˇ g'a hkeu mehˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, laꞈ shawˍ yuˬ piˇ maˇ jaˇ leh hpu yuˬ laˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpu heuˆ gaˇ leh k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ Piˉlaꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha tawˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ kaꞈ maˇ na yuˬ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ, shiˍ aꞈ kaꞈ ca te heuˆ ve k'oˆ ma, ngaˬ hk'e maˇ te cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 1:17 hk'aw nyi htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ ve htawˇ maˇ te ve k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ sheˆ piˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ gaˇ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ geh lo gaˬ la ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tcuh ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve a kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ paˉ ceuˬ teˇ hpaˍ te luˬ tcuh ve, ti taˍ hk'a taˍ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ tcuh ve, ceˇ hu a ve teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ beuˬ gaˬ leh luˬ e tcuh suhˉ e tcuh ve, maˇ lawꞈ tcuh ve, meuꞈ tcuh kaˆ tcuh ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha maˍ piˇ ve awˬ lawn, Aˍmoˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ meuˬ hkuiˬ meuˬ ve cawˬ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ ve awˬ lawn, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 22, 15 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ g'a te ve Sheˍbaˍnaˍ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ caˆ meuˬ hkuiˬ meuˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ ce piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ mawˇ jehˬ pa taw nyi ma taˇ uiˍ, cuˇ yiˍ pa taw nyi ma taˇ uiˍ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ pa taw nyi ma taˇ uiˍ, ngaˬ hui cawˬ maˇ ve pa taw nyi ma taˇ uiˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ cawˬ k'o, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chi te luˬ te sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ puiˉ ve law. Chi pa chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ nyi ma nehˬ lehˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ luˬ tcuh sheˆ tcuh laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha maˍ ve sheˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Hk'aˬ hk'e awˬ bon hpehꞈ tawˆ la le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ maˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 10, 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo Maˍnaˍsheˍ lehˬ chaw aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw le k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha maˇ heˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ tanˇ ve hk'a biˇ te ve hk'a shuˍ, mvuhˇ nyi ha pa htaꞈ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, yawˇ awˬ to yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ tuˉ tanˇ htaˇ gaˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ co-e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ lehˬ hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ teuˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve pa taw, Suˇriˆ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ ca hpeh la ve, Baˍbuˍlonˍ lo shiˍ k'ai piˇ leh oˇ kaˬ lo hpeh tiꞈ taˍ piˇ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la peuˬ ve. K'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ Maˍnaˍsheˍ lehˬ yawˇ te teh taˍ ve shaˉ hoꞈ, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve shaˉ hoꞈ, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˆ paˆ leh, awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve haiˬ jaˇ laˇ k'o, G'uiˬsha chaw jawꞈ maˍ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve k'o, G'uiˬsha maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ bon aˬ htoꞈ ma le k'o, daꞈ la tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw, ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le. Jawꞈ maˍ laˇ htaˇ, dawˆ maˍ laˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˆ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ ka naˉ 12 ka naˉ 6 hk'aw lo taˍ ve G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e le taˇ dawˇ, pehˆ pehˆ taˇ dawˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. A yeˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ nawˬ a yeˆ maˇ taˍ ve taˇ te ceˇ. A yeˆ hk'a dehꞈ te, hk'a dehꞈ gu k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve hk'e le, nyi ma taˇ luˬ ceˇ. Nyi ma kaꞈ taˇ luˬ g'a hpehꞈ ve pa taw, g'a hkanˍ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ leh nyi ma maˇ luˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 55 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ, te yaꞈ ve te hpiˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ pa taw, nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha co ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve k'o, taˇ hpehꞈ bawˬ, nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw yoˬ. Haꞈ ve pa taw jawꞈ maˍ laˇ ve, haꞈ ve pa taw deˇ maˍ laˇ ve, haꞈ ve pa taw maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve k'o taˇ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˆ k'oꞈ e leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh, G'uiˬsha geh lo ga laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ g'a nawˇ la ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ maˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'awꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui te ve maˇ cawˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai ve hkui piˍ maˇ cawˇ k'o hkui piˍ htaꞈ tawˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve maˇ cawˇ k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ daꞈ k'o ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ tsuhˇ pun tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ, nyi ma taˍ puiˉ kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'awꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nehˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a ca ve teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ ca g'a g'aꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a guˇ toˇ g'a te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'aw, hkui hteˇ poˬ ve hpu ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ga laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o chehˇ kuiˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o caˇ tuˬ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw k'o kanˉ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a yawˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le shehˍ k'ai ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Taˇ vaˇ taˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ ve, hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le le g'a hteˇ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ ceh a shaꞈ g'a te chehˇ ve, nyi ma uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Oˇ yuˬ yeuˬ hk'a peuˬ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ loˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le le g'a hteˇ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ po ka te loˬ, shiˍ peuˬ ve nyi ma cawˬ piˇ. Hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon g'a tuˬ ka te loˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ htaˇ chiˇ mvuh. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le, g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh, g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, yawˇ htaˇ chiˇ mvuh. A shaꞈ maˇ pui sheˍ htaˇ chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ.